Kardom don marlitum, puthot pini Sir Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan kurvangthu pen kardom cheparjir-iklo. Don marlitum, pini ilitum lamthe isi kaparjap ingkoi hini along kenangsot alamthe charli pon-iklonang. Lapen don marlitum, nanglitum so neli YouTube channel along kahumri melang pute, neli YouTube channel subscribe ingtino lapen pase ning pathe dun bamo. To tangte pini video pede bin pangcheng pon-ik phit lonang. Pini video along kechengsi alamthe labangke recho. Recho pu kopi aphansi pudamlo. Mante recho alamthe ajor kopilo. Recho puke longri longpat langchari abang aphansi pudam-iklo. Laso dunthu alamthe labangke kamatha kele un-e ahut aphan kopilo kepudampo. Laphan ke mamsik pulo. Laso dunthu alamthe labangke manpeng pen kipi ahormu kopilo pulote manpeng pen kipi ahormu aphan ke banta pulo. Adunthu alamthe labangke nong-e, nong-e pulote kopi aphansi pudam-iklo. Nong-e puke kethek pen ajok kelong aman aphansi pudam-iklo. Laso dunthu alamthe labangke karcho, karcho pu kopi aphansi pudam-iklo. Karcho puke kethek kere amonit aphan kachoro aphansi pudam-iklo. Don marlitum, adunthu kenangsot nai alamthe labangke mekphrok. Monit ta mekphrok jo pu ilitum pu. Metune kani pon arju longlong mati di mekphrok pu kopi aphansi pudamlo. Lapen chini pon-iklonang, mekphrok puke mek langno, no langno aphan abang aphansi pudam-iklo. Laso dunthu alamthe labangke mena mena pen keman ason aphan pisi pudampo. Mena mena pen keman ason aphan jongjung pulo, mena man puta pudam-ik. Don marlitum, adunthu kenangsot nai alamthe labangke avur. Avur krem apor pu pu mati di, la avur pu kopi aphansi pudam-iklo. Avur puke menmen kethur akeso aphansi pudam-iklo. Don marlitum, pini lamthe isi kaparjap along kejutsi ilitum charli pon-iklonang labangke rindithu, rindithu pu kopilo. Rindithu puke nong ape khonjari aphansi rindithu pupo. Ilitum komane aphan kachinghon pen kapanongpi ta la rindithu kapanongpi thek pon-ik longlo. Lasi lapuson lamthe isi kaparjap a video, sar lamthe, lamlir, lam achu, heihui kenangsot sot a video nanglitum kelang long-ik-verji aphan neli YouTube channel along nanghumri dun-ik-vernon, lapen nang share pi-ik-vernon, aphansi nanglitum aphan kenangsot sot video neli ahin pen un-an ke bor-isi nangli van-ik pi-ik-ongpo. Tangte don marlitum, kadokave seme dome thakme, kardom.